Ni sa bula na turaga kei na marama, ni bula vinaka na sarava tiko mai na Mai TV ena porokaramu vou sa mai tavoci ena macawa sa oti ka vakatokai tiko Mai Vuvale. Veikidavaki tiko vei kemuni kece sara na veivuvale ni sa nakita mo ni sarava tiko na porokaramu qo, 6 na kaloko ena veiyakavi ni Moniti. Nuitaki ni na marautaka na veitikina eso ena vakadeuci tiko ka ulutaga tu ni veitalanoa ena veiyakavi ni Moniti ena Mai TV. Da vakavinavinaka, au kidavaka tale tiko ga na turaga qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala Tunaisa Vosayaco Vulaono, noda vulagi tiko ena yakavi nidai. Ni sa bula saka na turaga qase levu. Bula vinaka Kuki. Au sa vakabula tiko vei keda na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, Mai Vuvale, Moniti, 6 na kaloko. Au vakabauta oqo e dua na porokaramu vinaka, porokaramu taleitaki, porokaramu e dodonu meda dau dabe kina vakalevu. Vakauasivi vei keda na ta, vei keda na na. Baleta au vakabauta ni vinaka na vuvale, e qai lai vinaka na ka kece. Au sa vakabula tu ga yani vei kemudou mai Lau, malo bula, Lau i cake, Lau i loma, yasa, yasa Moala, malo bula. Vei kemudou mai Cakaudrove, Bua kei Macuata, ni bula vinaka. Nadroga, Navosa, Ba vata kei Ra, Tailevu vata kei Naitasiri, Serua vata kei Namosi, o Rewa, Lomaiviti kei Kadavu. Ni bula vinaka. Lewe i Viti ni sa tu na veiyasai vuravura, keirau sa vakabula tiko yani na porokaramu vinaka oqo. Veitukutukunitaka yani, share-taka tale ga yani, like-taka tale ga mai. Baleta na cava? Mai Vuvale, ena vinaka kina vei iko vata kei au, ka vakauasivi noda veimatavuvale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu qase levu, au taura tale na gauna meu kidavaki ira na vakarorogo ka ra sarasara tiko mai vanua tani. Live stream ni Mai TV ka vaka kina vei kemuni o ni sa sarava tiko na porokaramu oqo na Mai Vuvale ena ivolamata se na Facebook. Ka vagolei tiko yani veikidavaki na veivuvale kece sara mai na veiyasai vuravura ni sa sarava tiko mai na Mai TV ena veigauna kece sara, vakabibi ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Moniti ena noda gauna e Viti. Turaga qase levu, na ulutaga ni nodaru veitalanoa ena yakavi nikua, na itutu vakatama ena loma ni matavuvale. Sa dina. Na itutu vakatama, au na lesu tu ga na iVolatabu Kuki, e? Sa dina. Ia. Na itutu vakatama oqo e dua na ka ka tauyavu kina na matavuvale. Au dau kaya vakalevu, Atama e buli mai na soso. O Ivi qai buli mai vei Atama. Dina ni qai soso tale. Ia na yavu ni nona buli ko Ivi mai vei Atama. Kena ibalebale, na tama sa dua na itutu bibi Kuki ena matavuvale. Ka vaka e sa veicalati tiko kina gauna oqo. Ia. Na bula vakatama oqo e dua, e dodonu me tiko, me yadra, me rogo tiko na daligana, kidava tiko o koya na ka e yaco tiko ena bula ni matavuvale. Baleta na maroroi kei na taqomaki, na veivakarautaki, e dodonu me sa vakabibitaka sara ga o tama na nona itutu, e. Ia. Ia na gauna nikua sa levu vei keda na tama eda sa lako calata tiko na noda itavi kei na noda itutu ena loma ni matavuvale. Sa da vakabibitaka tu ga na itavi me ra qarava tu ga o ira na marama tina. De na vinaka turaga qase levu me na dua toka beka kina nomuni vakasala ena yakavi edaidai na Mai Vuvale, me rawa ni da rawa ni veisau tale mai na tama ki na itutu eda kacivi kina mai vua na noda Kalou. Na iVolatabu turaga kei na marama, na iVolatabu e kaya vei keda, gauna e buli kina o Atama, o koya me raica na were. Sa raica na Kalou ni sa sega ni lasa, vaka e sega ni marautaka na bula. Sa qai kaya vei keda na iVolatabu, sa raica na Kalou ni sa sega ni marau o Atama. Sa qai kaya o koya, sa sega ni vinaka me tiko duadua na tagane. Sa qai buli kina o Ivi. Na ka ga au via kaya tiko qo vei keda na tama eda vakarorogo tiko nikua, na ka kece, na kena vakatulewataki, na kena manidiataki, na kena qaravi, na kena tuvalaki, na kena katuvakataki, na kena vatavatarilogotaki, na ka kece vei keda na tama e dodonu meda kena dau kina. Sa qai buli mai ko Ivi, o koya mai tokoni keda ga. E dua na ka bibi tiko i kea ena vakasama vakaivolatabu, ni o keda dodonu meda qarava e levu na ka se na ka kece ga. O na e lako ga mai me mai vukei keda, se vakamarautaki keda, se mai tokoni keda. O koya mai vukevuke yaga. Kena ibalebale sega ni wase na itavi. Tavi nei na raici ira na gone, tavi nei na vasaqa, tavi nei na savasava, sega. E au na noqu raica na iVolatabu e vaqo: tavi nei ta vasaqa, tavi nei ta raici ira na gone, tavi nei ta qarauni iratou na matavuvale, tavi nei ta kauta mai na kakana. A na itavi tiko nei ta. O na mai vukei keda ga. Ena veivuke cava e dodonu me veivuke kina, o koya mai veivuke ga. Ka ni rarawa ni levu vei keda na tama na vakasavuliga. Io, koya qo se tekivu tu ga mai. I Kuki, qo se tekivu ga mai na ivakatekivu. Ni gauna e lako mai kina na gata se na tevoro. Rau mai veitalanoa kei Ivi. A tu vei o Atama. Ia. E kaya na iVola Tabu e lako mai ko gata se na tevoro, se o Lusefa, se o Setani. O koya qai veitalanoa kei Ivi. Na tama e dodonu me tu i kea, kua ni vosa vei koya na yalewa, vosa mai vei au. Ke bale, kevaka e tiko, a cava e cakava tiko? Kevaka a ka tiko, na cava e sega ni tarova kina? Baleta na itutu se na responsibility ka soli vei Atama, a sega ni soli vei Ivi. O Ivi qai mai lewe ga ni lakolako me mai vukei Atama. Ke bale, vei au na noqu rai qo, e sega ni volai ni Vola Tabu, qo na noqu rai ga, ena noqu raica tiko na lesoni qo. O rau na veirogorogoci, na nodrau duavata. E sega ni kena ibalebale qo me sa lewa taucoko tu ga o Atama, me vaka sa rule tu ga o koya, me vaka e dua na dictator. Me caka qo, me caka qo, me caka qo. Sega. O koya mai vukevuke ga o koya, Ivi, na ka sa tu qo. Cava nomu nanuma? Me dodonu me vaya na ivakarau ni vakatulewa. Ka ni rarawa ni levu na gauna ena tama nikua, e vaka eda sa biuta sara tu ga vei na me cakava tu na ka kece ga. Ia, ena so beka na ka ni o keda na tama sa da yali tale tu ga mai na so na gauna, so na vanua bibi e dodonu meda tu kina na tama, eda sa yali tu. Au kila ni na tu sara tu ga na iVola Tabu, eda sa yali tu mada kina na tama. E gauna e lako, ko tukuna tiko, e a tu mada vei o Atama ena gauna e lako mai kina na tevoro. Ke bale na tevoro na siko tu ga mai. Ni yali gona na tama ena matavuvale, ena rawarawa me cakacaka na tevoro. E rawarawa ni cakacaka na tevoro ni yali tiko na tama ena nona itutu. Ka na levu na gauna sa lolo sa vakatulewa tale na tevoro. Ni a soli na ilumu, a soli na vuku, a soli na kila ka ki vei Atama me veiliutaki. Ka dua na kena ivakaraitaki ya, ni gauna e volavola kina na dau ni volavola ena Vakatekivu na kena wase 3. A sa lako mai na gata, a sa vosa vei koya na yalewa. Ke bale e dua na ka levu tu kea, dua e tu mai vei, e yali tu, se gade tu, se baci lako tu na nona lako vakaveitalia. Me vaka sara ga na bula ni tama sa tu nikua. Levu na gauna da lako ena veimatavuvale, o ta e bose vakoro, o ta e lako tu ki na masumasu, o ta e lako tu ki na lotu, o ta e lako tu ki na reli, o ta e gunu yaqona tiko na hall. E levu na gauna e yali tu ga ko ta. De dua sa caka nona tiko na tevoro, baleta ni yali tu ga ko ta. Io, e dua na ka meda qai vakananumi tiko ga kina vei keda eda sa kacivi tiko ena itutu vakatama. Vakabibi ena noda Viti ena gauna nikua, na levu ni leqa e sa tara tiko na bula ni matavuvale. Ena yaga meda veivakananumi, meda liaca tale mada na noda itavi na itama, se cava na noda itutu vakatama ena loma ni noda matavuvale. Sa ra tiko na marama tina era ivukivuki ga ni veiqaravi eda kacivi mai kina ena bula oqo. Ia sa noda itavi meda yadrava tale ga o keda na noda itavi ena loma ni noda matavuvale. Turaga Silivu. Dua na ka eda meda qarauna na tama na social peer and pressure. Me vakataka na qito, me vakataka na bula vakavanua, me vakataka na lotu keda dui lewena. So na gauna na idea se na ibili mai na tamata ke tu, dui tiko na koro. Na levu na gauna era na dabe tu ira na turaga ni koro se o ira na turaga ni vanua, era dau vinakata vakalevu me ra tiko na tama. Dina sara. Ia levu na gauna sa oti na ka e veitalanoataki, sa qai taladrodro tu na ka e sega na betena, se na ka e sega ni vakaibalebale, se na ka ka sega ni inaki ni nodra mai tiko. E so na gauna na bose e dua ga na aua. Ia ni oti na bose ya, qai tolu va tale na aua. Na ka e sa sega ni vaka na inaki ni nodra lako mai. Dua tale qo na qito. Dua na ka qo na qito sa kauta laivi sara ga na tama mai na vanua e dodonu me tiko kina. Da lako ena veikorokoro. E levu na tama, ura se qito ga vakataka na cauravou lalai ena vanua rara ni qito. Biu tu o ta, biu tu o na, biu tu ko ira na gone. Qai lako tu me vaka e dua na cauravou. Vaka sa sega vei koya na responsibility se na nona itutu vakatama ena dua na matavuvale. Sa qai lako tu. Ia kevaka e yaco e dua na ka mai vale, i vei o ta? Baleta gona ko tukuna tiko, e so na social obligation sa rui sivia se sa over, ka kauta laivi tiko na bula ni ta ena vanua e dodonu me tiko kina. Ia. Na turaga qase levu, gauna nikua daru na, e levu na vuvale era sa tu duadua sara tu ga na marama tina. Era sa taura rua tu na itutu vakatana, na itutu vakana ena loma ni matavuvale. Cava beka na nomuni vakasala vei ira ena vuku ni gauna eda lako curuma tiko ena gauna nikua? Vei keda ga na marama da sa taura tu na itutu e rua, vakatama, vakatina. E rawa ni baleta ni sa yali tu ga ko ta. E rawa tale ga ni o ta mada ga e tiko sara ga. Ia o ta sa wili tale tu vei dua, vata kei dua tale na gone. Au via veivakayaloqaqataki ga nikua. Na gauna eda na lako tani mai kina na vosa ni Kalou, ena baya na ka kece ga. Na kena ikarua, meda sa qarava sara ga na itavi ena yalovinaka. Kau kila e ko qo e dredre toka. Baleta sa na oca, sa veimacawa, sa veivula, sa veiyabaki, sa lakolako sa sega ni taura rawa. Au veivakauqeti tu ga nikua. Kevaka au na veivakauqeti mai na vosa ni Kalou, kaya tu vei keda na iVolatabu, e sega ni dua ka e dredre. Kena ibalebale meda kerea vua na Kalou me veivuke, me yalomatua mai ko ta, me tagane mai ko ta, me tubu cake mai ko ta, me veisau mai na bula ni ta. Baleta e sega ni dua ka e dredre. Na leqa levu nikua i vuravura, ni ko ta sa yali tiko ena nona itutu vakata. Baleta ni sa bibi e so tale na ka. Ka beka me rogo kina, ka beka me dokai kina, ka beka me qoroi kina. Se na ka ga e vinakata tu ko vuravura nikua, na pressure nei vuravura nikua, na baleta na bula ni ta. Ka sa lai yavalati kina na bula vakamatavuvale. Vei keda na nau vakarorogo tiko nikua, au veivakauqeti. Kauta vua na Kalou na nomu leqa. Masulaka vua na Kalou na nomu leqa. Lolovaka vua na Kalou na nomu leqa. Baleta e sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Vinaka vakalevu qase levu, na sa ra tiko tale ga o ira na isolisoli ena yaga vei ira na gone ni ra sarava tiko mai na porokaramu Mai Vuvale ena Mai TV. De ra na bau vakasalataki tale tiko ga ena cava e nodra itutu na gone ena loma ni matavuvale. Vinaka Kuki, dua na tikina vinaka qori. Baleta eso na gauna o ira na gone e rawa ni veivuke vakalevu ena draki ni bula e sotavi tiko mai vale. Vei keda ga na gone da sarava tiko mai na Mai Vuvale, e yakavi ni Moniti 6 na kaloko, e tu tale ga na noda itavi. Kevaka ni raica ni vaka e drakidrakita tiko na bula mai vale, baleta beka ni sega ni taucoko tiko na bula ni ta, se sa yali beka ko ta, se sa mai kaciva beka na bula ni ta, nodaru itavi vakagone, daru turavita na bula ni na, daru talairawarawa me rawa ni vukei koya kina ena draki ni bula, ni bula vakata kei na bula vakana sa mai taura tiko ena dua na gauna balavu. Sega ni rawarawa. Na gauna e vosa kina na Kalou me buli ko Ivi, na nona inaki na Kalou e vaqo: me buli e dua na yalewa me ivukevuke yaga. Kena ibalebale e dua tale ga na kaukauwa levu e tiko vei na, nona veibuli na Kalou me ivukevuke yaga. Kena ibalebale me vukei ta ena bula oqo, vukei ta ena bula ya, vukei ta ena bula ya. Draki ni bula cava ga e lako mai, e tu vei na na veibuli taumada ni Kalou me ivukevuke yaga. Kena ibalebale o koya e rawa ni vukea draki ni bula mai tao se tafiti. Ia. Ia oqo na Mai Vuvale ena Mai TV, 6 na kaloko ena veiyakavi ni Moniti, mo ni kakua ni calata. Vakadeuci kina na veiulutaga, vakabauti ni na vukea tiko na bula ni matavuvale. Gauna dredre, gauna drakidrakita eda lako tiko, lako curuma tu e vuravura ena gauna edaidai. Turaga qase levu, ni daru veitalanoataka tiko na itutu tavi vakatama, de dua tale mada ga na veivakananumi vei ira na tama era sarasara tiko mai ena yakavi edaidai me baleta na bibi ni noda itavi na tama ena dua na matavuvale. Aleluya. Vinaka vakalevu Kuki. Ni bera ga niu lako sivita e vakananumi au mai na Turaga. O ta o vakarorogo tiko nikua, nomu itutu, se vakavanua, vakalotu, se vakamatanitu. Levu na gauna keda dau raici cake, levu na gauna keda dau qoroi. Ka vaka e kauta laivi se sa sega ni dau nanumi ko ira na marama. Ko ira ka levu era injiniataka tu na noda lai dabe toka ena vanua keda dabe kina. Au sa via vakananumi keda ga e tolu na ka e rawa ni lutu kina e dua na turaga. Au dau vakatoka tiko me 3W: woman, wealth, wine. Na yalewa, na iyau, kei na mateni. Qo e tolu na ka eratou sapila kina. Se mani vakacava tu na nona neketai, vakacava tu na nona ratu, vakacava tu na nona Sir, Right Honourable. Tolu na ka qo mai na iVola Tabu era sausaumaki sobu mai kina na turaga, nodra itutu, nodra dokai, nodra cecere. Kena imatai, na yalewa. Ke ko ta ko vakarorogo tiko nikua, qo e dua na ka mo na qarauna. Bula vakaitalatala, bula vakaratu, bula vakadirector, bula vakamanidia, se cava ga. Sega, you are very vulnerable to fall. Baleta na ka qo e lutu kina o ira na tamata lelevu, tamata rogo. Mai na iVola Tabu, dua na tui na yacana o Tevita. Sa tui, sa rogo levu tu. Kuki. Gade tu o koya na nona tabavale cake. Qai raici Pacisepa ni sisili tiko. Eda vakatoka me tokalulu. Ia. Ni gauna sa curumi koya kina na yalo ya, baleta na dauyalewa. Qai vakauti oti koya na marama koya e sili tiko ya ki na vanua sara ga e katakata tu kina na ivalu. Kauta tiko o Uraia na turaga ni valu oqo, dua na ivola, solia mai na tui. Me lai solia vei koya na komada ni mataivalu ena buca ni valu. Ni wilika vaqo o komada, biuti koya oqo ena vanua sara ga e katakata tu kina na ivalu. Ka kena vei keda na iVola Tabu, mani mate kina o Uraia. Baleta cava? Sa tu oti tu na nona inaki me na tauri na marama oqo me watina. Tui, vakamatea e dua na pera, vakamatea e dua na laione, vakamatea e dua na tuwawa. Ke baleta sega ni maroroi koya na nona itutu. Sega ni maroroi koya na ka e rawata. Nona irogorogo sega ni maroroi koya. Ke baleta na yalo ni dauyalewa vei ira na turaga era vakarorogo tiko nikua, qarauna sara. Ke ko mani vakacava tu na veitekateka ni nomu talatala, se ko mani father, se ko bisopi, se ko reverend, se ko doctor reverend, se mani vakacava na nodaru itutu vakalotu, vakavanua, se vanua ni cakacaka. Qai qarauni iko toka ga. Haleluya. Qai qarauni iko toka ga. Baleta au sa curuma mai na levu na draki ni bula ni kavoro. Baleta na dauyalewa. I vuravura nikua dua na pasede levu ni veibiu sega ni veibataki na ilavo. Sega ni baleta ni sivoli rawa na vale. Sega ni baleta na kana vakaca. E veibiu tiko kina baleta na yalewa. Yalewa. Ia vei keda eda sarava tiko mai na Mai Vuvale ena yakavi nidai, vakabauta ni soli tiko ga na ivakasala kei na veivakauqeti. Na digidigi e qai nomuni. Sa dina. Ia ena kena vakatulewa e tu ga ki vei kemuni, sega ni tiko vei keirau kei na turaga qase levu. E nomuni sara tu ga na kena vakatulewa. Sa neirau itavi tu ga me veivakananumi tu ga yani. Eda sa raica na dredre ni bula eda sa lako curuma tu ena gauna nikua. De vinaka me veivakananumi tiko na porokaramu oqo na Mai Vuvale. I vei keda na liuliu ni matavuvale eda sarasara tiko mai ena yakavi nidai. Ena bibi ni noda itavi kei na noda itutu ena veigauna kece sara. Da vakavinavinaka ni sa mai tekivu na vuli e Viti. Da vakavinavinakataka na matanitu na kena sa dola na vuli ena veikoronivuli kece sara. Kila ni ra marautaka. Au vakavinavinaka ni au qai lako tiko mai na Mai TV ena mataka, au sotava e vica na tama, niu tarogi ira, lesu mai vei? Era tukuna ni ra kau gonevuli i koronivuli. Da vakavinavinakataka ni sa veisau tiko mai na itovo ni ra, e dua na itavi oqo era dau vakayacora tiko ga na marama. Ni dau lai caka na bose e koronivuli, kaci mai e dua na bose me ra lako ga o ira na nana me ra lai bose. Ena vinaka me sa veisau mada na yabaki vou eda sa tiko kina ena gauna nikua. Turaga qase levu. Dua na ka au a raica tiko mai na noqu veiqaravi mada mai vakaitubutubu, dau ni veisusu, e. Airport School, me yaco i Jasper, a vanua eratou vuli kina na gone. International School, Back Road mai Nadi. Sa mai yaco tiko qo vei iratou na makubui keirau. Ia. Dua na ka au dau raica qo na kena sega ni dau lakovi vakalevu na PTI. Ia. Parents and Teachers ka interview, e. Se na bose mada ga. Ia. E dua na program keirau veitalanoa kina kei Koli, na current affairs, ka sara ga ni gauna qo. Keirau veitalanoataka sara tu ga na program qo. Ni o tama vaka e sega tu ni dau kauwaitaka na ka e yaco tu mai koronivuli. Sa dina. De itutu vakatama, you are responsible. Me iko kila na koronivuli cava e vuli tu kina na luvemu, na kalasi cava, o cei nona teacher. Ni dua na itovo vou e kauta mai na luvemu, kidava rawa. Nona ivosavosa, nona ivalavala, se nona ifafalega. E dodonu mo kidava sara. Dua na ka vou sa vulica mai na makubuqu se na luvemu. Ia. Ia, na rawa wale ga kevaka e coba tiko nomu microscope vakayalo. Ia, e levu na gauna ko ira na na e totolo sara nodra siqema, e. Keda na ta vaka eda dau vakawelewele tu ga. Keda qai dau totolo ga na veikuitataki. Ni gauna da cudru kina, dua na itavi, dua na flick, se dua na iqou. E sega ni da dabe meda vakatavuvuli vakamalua. Au raica tiko vei ira na na, e rawarawa nodra vakatavuvuli, vosa tiko. Nodra iyaragi ni vakavuvuli na cava? Vosa tiko, vosa tiko, vosa tiko. Keitou na ta, tou galu tu ga, galu tu ga. Tou qai kida ga, mai, toro mai na beleti. E meda qarauna tiko na lawa nikua. Lawa ni matanitu. Io, lawa ni matanitu sa tu nikua, o vuravura taucoko. Sa tabu kina na veimoku. Io. Ia, ni daru toka ga na tabu na veimoku ya, e sa coqa toka na iVola Tabu. Ia. Na iVola Tabu e tukuni toka kina, kakua ni maroroya na imoku vei ira na gone. Na nodra tuli ira cake me ra tamata kaukauwa, me tamata vinaka. Ia au vakabauta na veimoku oqo, baleta eso na ta, e sega ni veivakavulici, sega ni tu vata kei ira na gone. Ni yaco ga e dua na cala, sa tara sara ga na ceiling na nona sa qai yaco kina, sa sega ni veimoku, sega ni veivakavulici. O koya sa tauca ga i kea na nona cudru, baleta ni a sega ni tiko na kena tarai cake, vakavulici dua na gone. Ia na veivakananumi vei keda na tama eda sarasara tiko mai na yakavi nidai. Ni tu na noda itavi, vosa e vakayagataki tiko na responsibility, oya na noda itavi. Meda yadrava tiko, sega wale ga o ira na na, o ira na era tu ga mera vukei keda ena kena manidiataki tiko na matavuvale, keda tale ga na tama. Noda itutu meda tu cake, meda laveliga ni da vakaraitaka tiko ni o keda eda tama ni dua na matavuvale. Turaga Silevu, sa tubu kedaru tiko mai na gauna, dua mada ga na iotioti ni nomuni tukutuku bera ni mai cava tiko na porokaramu ni Mai Vuvale ena yakavi ni Moniti nidai. Vinaka vakalevu vei keda ga na ta keda vakarorogo tiko nikua. Au veivakauqeti tu ga sa kaya oti o Kuki. Keirau na rau itavi ga na veivakananumi tiko. Keirau kacivaka tu ga yani, tukuna tu ga yani eso na ka me vakavure vakasama vei keda. Na digidigi e noda. Ia, au veivakauqeti ga na siga vinaka nikua. Na gauna e volavola tiko o Paula, na gauna e tu donu kina ko ta vua na nona Kalou, ena tu donu ko na vei ta, ena tu donu ko ira na gone vei ta kei na. When your position to God is right, then your wife will be right positioning to you. Then the children will be standing on the right positioning to their parents. Ke bale au sa veivakauqeti vei keda na ta tiko nikua, ni bera ni keda na curuma tiko yani na vica na macawa oqo. Na iulutaga mada ga oqo me tarai toka mada ga na tama. Ni program oqo na Mai Vuvale, ke bale tu kina o ta, tu kina o na, tu kina o ta kei na, wili tale ga kina ko ira na gone. Au sa veivakauqeti vei keda ena siga vinaka nikua. Kemuni kece sara na ta ni vakarorogo tiko mai. Au veiboli tu ga vei keda, noda itutu sa rui bibi. Kedaru kacivi me daru tagane. Kedaru kacivi me daru veiliutaki. Kedaru kacivi me daru vuku, me daru kila ka. Ia na ka kece ga oqo e tu vua na Kalou. Dua na vosa meu mai tinia kina na veivakadreti ga na siga vinaka nikua. E kaya tiko na daunivuku, na turaga vuku duadua. Kaya na iVolatabu, ena sega ni dua e tautauvata kei koya, ena sega tale ni dua na gauna mai muri me siviti koya. Oqo ko Solomoni. Kaya ko koya, kakua sara ni vakararavi nomu vuku se na nomu yalomatua. Vakarogotaka vei Jiova na nomu sala kece ga, ena qai vakadodonutaka ko koya na nomu ilakolako. Ena vosa ni Kalou ya, ena Vakaibalebale na kena wase e 3 na tikina e 5. Au mai veivakauqeti kina vei keda na ta. Sega ni dua e ka dredre. Struggle tiko beka, sotava tiko beka na dredre, tavutu na tao, biu beka na cakacaka. Dredre ni bula tu vua na koro ko curuma tiko nikua. Ki vua na nodaru Kalou, sega sara ga ni dua na ka e dredre. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda kece na ta me yacova na noda gauna ka tarava. Moniti 6 na kaloko, Mai Vuvale. Ni Kalou vinaka tiko. Vinaka vakalevu sara kemuni na sarasara tiko mai. Da vakavinavinaka vua na turaga Silevu ena veivakauqeti kei na itukutuku eda vakavulici tiko ga kina na tama ena vuku ni noda itutu eda mai sarava tale tiko na Mai Vuvale ena yakavi ni Moniti nidai. Me yacova na noda gauna ka tarava. Ni moce mada.